lit clos, à une Parisienne. Vous m'avez montré dans votre antichambre, luxueux fouillé d'objets d'entrepôt, un grand lit de Scaër au ton de vieil ambre, muet par votre art en porte-chapeau. Mais les lits sculptés de Basse-Bretagne, même les lits clos du temps d'Henri II, dans ces nids de soie où l'ennui les gagne, sentent comme un deuil flotter autour d'eux. Ils n'étaient pas faits pour ces belles choses. Un fruste, artisan dans leur bois grossier, tourna des fuseaux et vida des roses et grava son nom sur le banc d'osier. C'était quelque pâtre, un marin peut-être, bloqué par l'hiver sous son toit de gluie. L'outil, dans son poing, mordait en plein être, et sa mère grand filait près de lui. Et, tandis qu'au doigt de la bonne femme s'y tirait la laine ou le fil écru, un rêve, il est vrai, chantait dans son âme, mais non pas celui que vous avez créé. Ni rêve d'argent, ni rêve de gloire. D'autres, l'œil en feu, s'en allaient cueillir, guidés par Coulon aux rives de Loire, le vert blanc qui garde un nom de vieillir. Ou bien se louant pour un vil salaire, chez quelque huissier du pays gallo, pliait au canon d'un strict formulaire, leur art ingénu, mystique ou falot. Lui rêvait d'offrir à sa fiancée, pour le jour prochain qui les unirait, ce meuble fleuri comme sa pensée, comme elle accueillant, profond et discret. Il imaginait dressé près de l'âtre, sous ses beaux draps blancs, rugueux et cossus, avec son buis vert et ses seins de plâtre, Madame la Vierge et Monsieur Jésus. Et de frais rideaux de souple percale coulaient de sa frise en plis onduleux. C'était la brissure et la bonne escale, le nid tiède où chante un cœur d'oiseau bleu. Ils y goûteraient une paix profonde, dans le cadre ouvré des panneaux à jour. Tous deux seraient là comme au bout du monde, isolés, perdus dans leur grand amour. Quand les agents d'or font craquer leurs cosses, la graine autour d'eux s'éparpille au vent, et s'y jaillirait de ses flancs précoces, les blonds héritiers dont ils vont rêvant. Rudes fillots, certes, et tous de même monde, à qui souriait, fleur de la duchée, dans son Justin bleu sous-taché de jaune, quelques jeunes sœurs en béguin ruché. Chacun sonnerait un nouveau baptême, au Mui, au Boudin, au Guadi Guanou, mais c'est toi, bon lit, qu'après Dieu lui-même, dignerait d'abord les heureux époux. N'est-ce pas chez toi qu'ils ont par avance savouré le miel des premiers baisers, et n'as-tu pas vu leur double jouvence, du même rayon doré tes vieux haies? Lit de leurs 20 ans, couche parfumée, tu verrais aussi leur déclin pareil, et c'est dans ta crypte à tout fruit fermé qu'ils s'endormiraient du dernier sommeil. Mais d'autres viendraient après eux, puis d'autres, surgeons vigoureux du vieux tronc penchant, pâtres sur leur glé, marins sur leur cotre, aucun détailleur, commis aux marchands. La foi leur serait un surviatique, et l'on entendrait ainsi qu'un essaim, dans les longues nuits de l'hiver celtique, leur peuple futur frémir en ton sein. Toi, près du foyer, comme un patriarche, tu verrais passer ces fils d'un moment, de tes flancs brunis, profonds comme l'arche, et le ruissellera éternellement. Telle était, du moins, ta ferme espérance, et féal au tien, les jugeant féaux, tu ne pensais pas qu'aux bourgeois de France, ils te céderaient pour quelques réaux. C'est fait. Nos lits clos de Scaër et de Vannes s'en sont allés tous du pays breton. Bétail douloureux, morne caravane, vers quel abattoir les conduisait-on? Hélas, plus adieu que de mes grossières, jonchant de leurs blocs le pavé voisin, les unes sur le coup réduit en poussière. L'abattoir vaut mieux que le magasin. Il aura fallu prendre une autre forme. De lourds brocanteurs sans style et sans goût les ont rapiécés de mélèze ou d'ormes, et d'un brou menteur ont tendu le tout. Mais, ô vieux débris, j'entends comme un râle dans le craquement de vos ailes disjoints.
Pieux confident de l'âme ancestrale, nous perdons en vous ces derniers témoins.